Halo sobat bau bawang. Kembali lagi di channel Anime Gepeng. Pada kesempatan kali ini, Mimin akan membahas tentang Uchiha Sasuke yang menjadi Hokage ke-8. Seperti yang kita ketahui, pada Boruto chapter terbaru yaitu chapter 65, Naruto diceritakan dalam kondisi kritis. Dirinya sepertinya akan meninggal jika tidak ada keajaiban yang datang. Jika Naruto beneran mati, maka akan ada dua poin penting yang bisa dibahas, yaitu tentang Hinata yang menjadi janda serta jabatan Hokage yang kosong. Kita kesampingkan dulu perihal poin Hinata yang menjadi janda, karena masih ada Raikage keempat yang siap menggantikannya. Soal jabatan Hokage yang kosong itu, harusnya menjadi poin yang sangat darurat dan layak untuk dibahas, seperti yang telah kita ketahui. Hokage adalah jabatan terpenting dalam desa Konoha, jabatan tersebut lebih penting dari sekedar Tokubetsu Jonin ataupun Jonin khusus. Sampai sejauh ini, Hokage biasanya diisi oleh orang yang kuat atau bahkan orang paling kuat di desanya. Hokage pertama Hashirama Shenju mendapat gelar Hokage karena dirinya memang pantas serta Hashirama adalah Dewa Shinobi, Hokage kedua Tobirama Shenju juga pantas mendapat jabatan Hokage karena dirinya merupakan Shinobi Konoha yang terkuat pada masanya. Hiruzen Sarutobi mendapat gelar Hokage ketiga karena dirinya memang pantas. Hiruzen bisa dibilang yang terkuat karena memiliki tujuh elemen dasar termasuk elemen Yin dan juga elemen yang Hokage selanjutnya juga bisa dibilang seperti itu. Berbekal pada kondisi tersebut, maka Sasuke adalah orang yang paling pas untuk mengisi jabatan Hokage yang kosong selepas kematian Naruto. Tidak ada shinobi lain di Konoha yang bisa menandingi kekuatan Sasuke. Meskipun tanpa mata Rinnegan serta cuma memiliki satu tangan saja, tapi Sasuke masihlah yang terkuat di desanya. Jika shinobi lainnya dari Konoha diadu mekanik dengan Sasuke, maka mereka tidak akan ada peluang menang. Satu-satunya kemenangan yang bisa mereka raih adalah dengan mengadakan lomba adu cebok. Selama masa pemerintahan Hokage ke-7 Naruto pun, Sasuke mendapat julukan sebagai Hokage bayangan atau Shadow Hokage. Gelar tersebut memang pantas disematkan padanya karena Sasuke terus-terusan menjaga Konoha dari balik bayangan. Jika kalian masih ingat masa pemerintahan Hokage ketiga Hiruzen Sarutobi, maka masa pemerintahan itu sama seperti masa pemerintahan Hokage ketujuh Naruto. Selama Hiruzen menjabat sebagai Hokage, ada Danzo yang juga melindungi Konoha dari bayangan. Bedanya, Danzo lebih mengarah ke cara kasar, sedangkan Sasuke lebih memilih cara yang lebih halus. Saat Perang Dunia Shinobi keempat. Sasuke juga sempat mengatakan kalau dirinya berniat menjadi Hokage. Dirinya akan menjadi Hokage yang berbeda dibanding Hokage-Hokage sebelumnya. Sasuke juga pernah mengatakan kalau dirinya akan memajukan Konoha menggunakan caranya tersendiri. Mendengar perkataan Sasuke, para ninja Konoha di sebelahnya kemudian terkaget-kaget. Shikamaru tidak menyangka kalau Sasuke akan punya pemikiran seperti itu, Kiba malah mengatakan kalau ucapan Sasuke adalah sebuah lulucon yang patut ditertawakan, Kiba sendiri menganggap kalau yang pantas menjadi Hokage adalah dirinya seorang. Kalian bisa melihat beberapa kejadian tadi pada Naruto Shippuden episode 372. Perihal Sasuke yang menjadi Hokage ke-8 selepas kematian Naruto, para tetua desa atau petinggi Konoha sepertinya lebih setuju kalau Shikamaru yang menjadi Hokage selanjutnya, Shikamaru dirasa lebih cerdas dari Sasuke. Selain itu dengan Shikamaru yang menjadi Hokage ke-8, maka Sasuke tetap mendapat tugas sebelumnya yaitu Hokage Bayangan. Yang jadi masalahnya, Shikamaru juga mendapatkan kondisi yang sama dengan Naruto, pada Boruto Chapter 65, Shikamaru tidak berdaya saat menghadapi kemampuan karma putih milik kode. Shikamaru dijadikan sandera oleh kode, dan sepertinya akan mati juga, sama seperti kasusnya Naruto. Melihat kondisinya yang seperti itu, maka Sasuke lah yang cocok menjadi Hokage ke-8 selepas Naruto, dan Shikamaru meninggal. Oke, cukup sekian penjelasan dari mimin. Gepeng, sayonara, matane.